Бетоны конструкцитӕ ӕмӕ хиды гӕрӕнтӕ ныффидар кӕнын. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы рацараздзысты ӕхсӕз хиды. Сног дзы кӕндзысты рухсгӕнӕн системӕтӕ дӕр. Сӕ хуыз цы объекттӕ скалдзысты, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кировы уынджы хидыл куыстытӕ райдыдтой фарон декабры. Ныртӕккӕ дзы ног кӕнынц, бетон чи хъахъхъӕны, ахӕм уӕлцъар. Хъӕудзӕн ма ӕнцойгӕрӕттӕ ныффидар кӕнын ӕмӕ конструкци сахорын. Ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕндзысты фистӕгдзӕуӕн къахвӕндӕгтӕ. Пожарский, Чапаевы, Чкаловы ӕмӕ Плиты Иссӕйы номыл уынгты цы хидтӕ ис, уыдонмӕ дӕр базилдзысты. На сегодняшний день по мосту по улице Плиева практически уже работы ведут к завершению. То есть сделаны, сделаны работы по восстановлению и укреплению агроперильного ограждения, а также сделаны работы по покраске конструкции моста, а также подсветка. Подсветка. На сегодняшний день завершаются работы по подсветке по северной части моста, а южная часть уже подсвечена. Горожане уже могут видеть это. Владикавказ фысымуаты ныхмӕ цы хид ис, уый дӕр ацы аз йӕ хуыз скалдзӕн. Згъӕрӕй конд аркӕтӕ змисӕй ныссыгъдӕг кӕндзысты, уый фӕстӕ сӕ сахордзысты. Достигнута договоренность с Ростелекомом о том, чтобы заменили телефонную канализацию, которая подвешена на конструкциях моста, и на сегодняшний день это они имеют неприглядный вид. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фистӕгдзӕуджыты нӕ хъыгдарынц, ӕрмӕст иуӕй-иу хатт фӕкъуылымпы кӕнынц хӕдтулгӕты змӕлд. Бывают моменты, когда, допустим, автовышка стоит на проезжей части, но это только, только часть дороги этот, он заграждает, а вся остальная часть моста, она открытая для движения и никому не мешает. То есть эти работы не парализуют? Не парализует движение, нет. Ӕхсӕз хидӕн Дзӕуджыхъӕуы администраци рахай кодта 30 милуан сомы. Фидӕны фӕнд кӕнынц Пашковскийы номыл уынджы историон нысаниуӕг цы хидӕн ис, уый.